Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap, di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu, di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan Rajan yang berumani mau lihat makal kudibatan bagasi sakiol tong malaikat pasur di bisa ima dinalahu memugai dokta kita obar di pasar pioli anak kota. Rajan yang berumani sono penuai dekki na buli pasantami obar di dokta ima dina memugai dokta di bagasi sakiol asal konon nai masuk konon itu dua asal situ di mana si dokpa kurang-kurang oh di susahia dekki na buli pasantami Bagi nama muka yang dokter di bagasi itu, asima roh dia tak kuatkan. Betulan nama dia yang go binasuna. Siana sarohan dina hajit dan sonan paiana saleleng ningolu audio hodial audoto lam hibur mapai dengan ni basah pasti atau di rohan toguau tidak nadingga boanau sai boanau tu dia pehola
Lam hibul mapai holong ni roham pasti atau di roham tu dalam nadengar boanau sai boanau tu dia beholau saleleng bicar mata niari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata niari masih pasorangan kita siang boanau sai boanau tu dia peho hasian boanau sai boanau tu dia beholau Pala di Banoguton, ala di Leon Horo di hami hai pason, boy hami pungu, apala di bagas ni, bau nami do eda nami, ima dinanaing, pataron nami, bere nami, tu bagas joromi, ima lahu majalo pamasu-masun, siantonga-tonga ni huriami. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, boleh ate madia sini roham. Na tomu bere nami, dohot tu marga siahan. Tuhan asima roham. Pasu-pasu ma bere namion asagabe kumatangga na haseo di julomon Tuhan. Asiroham asahuma napasadahon na sida di bagasan holong na masiha holongan. Tuhan satu kinai naik pataron nami ma lahu majalo pasu-pasu perbagasan. Asiroham leho di hami hai pason, leho di hami gugu, leho sadani roha, asaboy dengan merdala nulauni di bagasan dame do olong nasyarko. Tuhan tuturi saluhuna, asa anggiat boy, sada perpunguan nami ima ando dinalaho, pasauton adat naho bartulong roham. Satokin nai neng borhat mahami, ramoti hami di perdalanan. Asasahat kami itu gereja di bagasan naik pasok dok las niroa. Asima roham ului pangidon nami holam mga sahong gorni anakmu. Yesus Tuhan nami. Gawi marsita pion
Korintus 2 ayat 10 menoma di lokasi angko saunari ditomu-tomu na lobi na dihamuma na kurang dinasida asa ditomu-tomu na lobi na dinasida na kurang dihamu asa gabedos dalam cara angko saunari ditomu-tomu na lobi na dihamuma na kurang dinasida asa ditomu-tomu na lobi na dinasida na kurang dihamu asa gabedos di hati Indonesia somonot didok. Maka hendaklah sekarang ini kelebihan kamu mencukupkan kekurangan mereka, agar kelebihan mereka kemudian mencukupkan kekurangan kamu, supaya kamu ada keseimbangan. Itu bersama ini terpukta. Apa jolon yang dahulu di dalam pemilihan Muna 2 tidak ada manusia yang sempurna. Dan ala sempurna Muna 2 gabe masih datang masih ada sakta. Muli jalan muli mah kada. Karena kesempurnaan itu hanya milik Tuhan. Yang namanya manusia dia selalu memiliki kekurangan di dalam dirinya. Alanido sokong dirajumi Hamuna 2, alano sikop kamu di parmoluang, sikop di parmoluang, alanido gabe berani melangkah untuk menjalani kehidupan baru tidak. Kalau kalian menjalin ini, kalian merencanakan ini, kalian bersatu padu untuk menjalankan semuanya ini berangkat dari kekurangan. Karena nanam sempurna rumah sehat dan berani mengalami mana? Hari akan mengselingkuh kita, suku doa kekurangan dia namun itu kebaikan berat. Tentu ada kekurangan, betul? Inang pe yang merasa sempurna dan berani menjalin hubungan hidup rumah tangga dengan aman ini tidak juga. Molosian alami kekurangannya, molosian alami kekurangan terus karena kita tidak akan berani dan mampu untuk menjalani sesuatu hal yang sangat-sangat sakral dalam rumah pernikahan. Karena sejatinya kita manusia pasti memiliki kekurangan dan kekurangan. Kita didasarkan oleh kekurangan dari laki-laki. Alani dari dokter dewata dan dengan sahalak di bawah pucung. Alani kubelok kudola perempuan di ibadah banyak. Ala dirajumi dewata lo adong nasoboy ulah honon di bawah. Alani ido ro dewata di bagasan wasona manok perempuan. Sia diri di bawah asa kadulang muse. Masa daun na di bagasan. Ketidaksempurnaan
may pasok-pasok, nakakinap tayo. E naman naman natin, narukaw ko kaya nga sa inyo. Mula pinag-ibutigo at karumatanggan niyo kapumuli at kapapaniwal dia. Marbeda doa lagi baru suku di bagasap kami. Ale tabereng madi-YouTube, halapadak duit. Nga disiway ini, disiway pak musik, disiway usbi. So, kalau masuk-masuk, menurut saya sesibe na karupuan ini. Saya rasa ini menjadi permainan. Kalau musik anak musik, terpasuk-pasuk, gue dunia lontak dewa bulan, di bawah 5 bulan tuh, kirang mahita indah. Dengan alasan apa? Tidak cocok lagi anak pendeta. Bahasa daksanya juli lo tak cocok itu aku rupani. Oleh karena itu saya mau mengatakan, komitmen kalian harus tegas. Ketika kalian mau menghadapi rumah tangga yang akan kalian jalani, saya mau mengatakan, komitmennya tegas. Kematian yang harus memilih. Jangan pandang pernikahan adalah sebuah hal yang main-main.
bata zolmai do ibana madang dengan sasada sabawai pucung kubai madibana sada boru-boru pangrupi di bana baina aku ni di dok Tuhan Yesus ganupna paulak ko na miolina ia soalani na marmainan na palak kocaro pangalakut do na mabuat na sirangi atau na pinadong ni debata dan jadi sirangan di zona songonodo di dok debata tu bawa amok ke bawah kaholongi hamu maparti hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi kuriai jalan nama ngalehor diri nah mo kopsa munang muruk kamu dopat nasida ikom marroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songodongan panean di hanguduan na sora sudah dungi songonodo di dok kata di debata do sa buru dioloya kabarokuam mabawa nabi songon pangoloyo di Tuhani ai bawai do ulu ni parti hutana songon Kristus ulu ni huriai iko botol orman toman mardongan halapoho dohot hademahon ni tofi parange ni buru-buru imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atong songonak kana mar parange kata ni debata mahamu sumulukon para siroha dohot kabasaro dohot kaserepon ni roha mahamu masih pauneo-neo mahamu dohot masih sia-sia saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahyo dohot pangit cahyoni dau mai sian kamu alai digijang ni saluhut nai masih halonga mahamu ai do rahut-rahut ni nasundenggan dungi dame na cia debata ima mangaraja di bagasar rohamuna jala saluhut nabi nahemuna marhitehata manang papahena totong mai marhite-hite kuari Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot pulau muna atong mai nunga dibigi hamu hatani debata taringot turut pardonga sarebeuni namanukun ma'an wain jumolo di huwale pangoli si Rizki Putra Garmindo siahaan olo doho makadong joko di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudison na pinangido ni Rohando si Tomos Meriadi boru si Hopping na niririk mo gabi dong amu saribe olo doho makaholongi bana siya nasaroham dohot mangulahon siya nasagubong uhut marparangi na badiarap dohot ibana na olo doho mangajuaju dohot hangaleonna tungsura humurang parangena jalanaso tupa paulahon manang tadi kono ibana pai madisirang amatea kamu sogo molo naung sadaroham mangoloi salukut nai dok nalusun namanukun mahau muaeng dokot ni kualenang si Tomos Meriadi boru si Hopping naniririt ni si Rizki Putra Garmindo siaha anon gabidongan na saribe naolo doko makadong joko di jolo ni debata na boto saluhut doko di jolo ni akadongan na pumudison na dipangido Rohando si Rizki Putra Garmindo siahano gabi sinodukmu olo doho makaholongi bana sian nasaroham doho marpangalahon ature maradoko ni bana doho parange da bagia baiba babua halak kristik ko jalan nasotu pamahilolo komanang tadi kolonmu ibana pai madisiran hamatea kami sogot molo naung sadaroham mangolo salu edok malusu mariti
Kadang diholong di rohatku nomor situ tuh bo. Saya di rohat Tuhan Yesus Kristus mah holong di rohatku. Basta tayo berpikir kepada lado, asa rumah kamu anak lahu pas aku cuma
Tuhan di garejai Borhat mahom oru rapot tangi aki Dina dua kang desa hamu boru
Ya, senyum, senyum, gaya bebas Pak Sahadi. Senyum sekali, 1, 2, kaki kelas. 3. Tak ada. Sekali lagi foto ya. Oke, udah. Oke, sambil tengok kamera dada. Tengok kamera dada. Dada terus, dada terus, dada terus, dada terus. Iya, oke.
Boras parjul boras. Jadi itu boras 1.000 asal dia penjualannya tahu akan hari tahu akan di ruang kita jalan mama masih teritopi di rumah boki semua baru pertolongan di rumah tu dia nak kalau lusu apa pertama kan kami koina di son bos nabir jalan maun masih sempat sesuatu di rumah boki baru pertolongan di rumah tu di bar Michael lusu nak apa pertama kan Boras ada banyak nama di rumah tu tidak bungkos bir mana tu tabe Song lima terlunggu di hamu huda-huda nami. Di bagian kotu raja nami. Ba pasaton nami ba hamur teniro nami tu hamu. Di siara di dia kamudo bernyang ilaka hamu ro tu hutan nami on. Siara ni ba di dia tu hamba di kita hai baso terlunggu di hamu huda-huda nami. Naksoni di hamu Raja ni perdatan nami amat raja naksoni nata seribana. Sebelum suhu baik kami tertiba cara ba menjadi orang badi hamu salhuna ba budiba.
man ni ada channel pagyon namin. Asa sa hedi pagkamarti ang manok kami.